So'r peth mwyaf arbennig i ni fel feithrinfa yw y lleoliad. Dyn ni ar dyddyn bach tu allan o bentre Llynafne gyda'r gwartheg a'r defed a'r ieir a'r anifeiliaid i gyd o amgylch ni. Ni'n lwcus iawn bod dad a mamde yn fedru dod lan ar tractorau i'r plant gwylio wedyn ni y gwaith amaethyddol sy'n mynd mlaen yn y cymuned. Mae'n ffantastig, ni'n dreifo lan y draif bob bore a gweld jyst yr anifeiliaid, yr ceie a jyst y lle sydd gyda nhw i ware ac i darganfod bywyd natur a bywyd gwyllt. Mae'n jyst yn anhygoel a ni mor ffodus bod hwn ar ein stepen drws. Ni wedi greiddio yn y gymuned lleol ac yn integreiddio o ran gwasanaeth llyfrgell yn dod i'r neuadd. Mae'r plant yn cael y profiad yn mynd i'r neuadd a gweld y llyfrgell sydd fan'na hefyd, felly ni'n ffodus iawn. Tîm i ni mai, weid y gwir, ni'n dîm arbennig o staff gyda ni. I fi a'r ferch yn gweithio'n dda gyda'n gilydd, ond mae dyn ni tîm o staff arbennig gyda'n gilydd. Ac wrth gwrs yn rhan o'r tîm na hefyd yw'r rhieni, achos heb y rhieni bydde ddim meithrinfa gyda ni yma. A ni mor ffodus bod pawb mor gefnogol a wedi prynu mewn i ethos y lle gyda ni fan hyn. Gyda'r plant Swyl, ni'n awyddus iawn i cynnal sesiynau bach gyda nhw, grwpiau bach ble bydd ychydig o plant gyda'i gilydd mwyn annog eu llyfaredd a annog nhw siarad ymysg ei gilydd. Ni wedi gweld hyn yn rhoi cynnydd a cynhyddu hyder nhw i fod yn onest o fewn y grŵp fawr wedyn. A gyda amser wedyn ni, mae hwnna'n galluogi nhw i mynd ar sgiliau hyn i ysgol a mynd â nhw i llefydd arall. Fel rhiant, wy'n teithio o Abertawe i ddod ym mhlentyn i yma. Wy'n gweithio yn Sir Gar a nes i ymchwil mewn i meithrinfeydd cyn bod ym mhlentyn i'n dechrau. Oedd dim dewis pan ddes i fan hyn, oedd y dewis wedi wneud drostai. Mae e'n le arbennig iawn. A na ethos y lle i weid y gwir, gofalgar, cyfle i plant i fod mas, ond mae mwy na jyst chwarae ar y ca. Mae rhaid gofalu am y planhigion sydd ar y ca, mae rhaid gofalu am yr anifeiliaid hefyd, a mae hwnna'n part o bywyd bob dydd y feithrinfa yma i weid y gwir. So'r cynlluniau sy'n bwysig iawn i ni fel feithrinfa yw'r baner dwerdd gyda'r eco-ysgolion, a hefyd pethau fel welcome a chat, sef rhaglenni i hybu, cyfarthrebu a iaith plant. Ni'n hefyd wedi cael safonaeth orennog gyda'r mudiad weithyn o Wobr Aur a ni'n browd iawn o bob peth ni'n rhan ohono. Os fydd Cwtch y Clws yn llwyddiannus, fi'n credu mai jyst yn adlewyrchu gwaith caled, ymrwymiad y staff, y perchnogion ac mae'r gymuned mor falch bod yna adnodd mor arbennig ar stepen drws a fydd y gymuned gyfan yn hynod o falch. Mae yna deimlad o deulu fan hyn a fi'n credu fydd pawb yn ymfalchio. Ffaith bod meithrin wedi cael ei wneud ar y restr fer ond hefyd os fydd yn llwyddiannus i ennill y wobr. Felly pob lwc i Cwtch y Clws.